Pues yo me remero fa muitas anyadas que un amigo de yo me convidó a una charrada que yera fendo, pues, Francho Nagore. Y, bueno, pues me amané astí a una de las sedes que teneba en aquel inte o Ligallo de Fablans. Y, bueno, pues me cuacó muito, me cuacó muito. Y, bueno, pues d'ixo me amané, pues, a la biblioteca, amplié libros, dimpués me fice socio, dimpués me fice un curso d'aragonés, dimpués me proposaron ta que fuera o estiera de tresorero. Bueno, a yo me cuacó muito l'aragonés. Ixa ye la cuestión, y cada día, pues, dende aquel inte, pues, ixo ha ido a más. Y bueno, pues, entre ixo y que se feba muitas autividaz y que bi heba muito buen ambiente, y bueno, pues que fice amistades que aún encara tengo y que, bueno, pues siempre que nos achuntamos, pues remeramos los viellos tiempos y cosetas d'estas y, bueno, y seguimos fendo cosas. Bueno, ta yo ha sido una experiencia muito polida de vida y, bueno, pues que creigo que ye al alcance de toz y de todas y, bueno, y creigo que a muita chent tamién le puede cuacar y que por ixo yo os convido a que participen d'ixa experiencia. Asinas que enchega-te a l'aragonés.